Banyak sekarang orang pakai mini rotary tool karena alat ini sangat cocok untuk dipakai pekerjaan-pekerjaan yang detail seperti amplas, brush, poles, sampai ngebor kecil pun juga bisa. Oke, ini dia mesin bor tuner mini QC99 dari Uchiha. Buruan di check out di keranjang kuningnya sekarang sebelum kehabisan. Monggo dicek aja sendiri.